Hagamos sexo. Ok, está bien. Estuvo rico. Sí. Quedé embarazada. Voy a comprar leche y ya vuelvo. Está bien, no te tardes. Hola, ama, ya nací. Hola, hijo. ¿Dónde está mi papá? Nos abandonó. Que sin papá yo no puedo vivir, me voy a suicidar. ¡Pum! Oh no, mi hijo está muerto, me voy a suicidar también. Pum. Hola, ya volví. No, mi familia está muerta. Mejor me voy a conseguir una puta.